mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour, refleksyon pour bomaten. Liv Revelation, chapter 22, verse 19. Bomaten, premye size, mon pou koz en pe lo sa nouvel ki mon krwar bokou in soke letan nou'n aprann ki editer an sef zournal Today in Seychelles ti ganny terminate Mardi le 22 Avril 2025. Savedir Mardi ki fek pase. Mon'n al aprofondi ki rezon ki in ganny terminate, in ganny terminate lo misconduct. Rezon ki zot in donnen, e anba misconduct i annan plizyer rezon. En konparezon, en legzanp, se ki running news that not to standard. Prezan letan mon'n asize, mon pe fer refleksyon, mon pe compare zournal Today avan ki sa msye ti zwenn zot, epi zournal Today la ki sa msye in zwenn zot avan i ganny terminate Mardi le 22 Avril, bann lartik, bann coverage ki zot ti pe fer, lekel ki ti pli enteresan? E ozordi dan Sesel, mon ava dir, Today i en medya ekri ki Seselwa i kontan swiv konmela. Akoz i annan bann levennman ki arive dan pei ki lezot medya ti pe fer coverage letan sitiasyon ti arive. Mon a donn legzanp. Letan sa zafer firearms la, ek 50 milyon, nou ti war ki ti arive, nou ti war preski toulezour ti annan coverage kot lakour, ou vwar lo televizyon, ou antann lo radyo. Me in ariv en serten moman, pandan ki sa zafer pe ale, nou pa tann preski ditou what's going on. Nou nepli war sa bann medya sitan aktiv pour fer sa bann coverage. Me ki nou war? Mon war zournal Today ozordi pe fer coverage tou sa bann keksoz ki arive ki zot santi i annan lenportans pour nasyon Seselwa. E sa bann nouvel i sorti fran avek tou son bann detay. Prezan ou pe demande akoz lezot medya pa pe kontinyen fer sa, Today i kontinyen fer sa. Today pa pe fer sa si dan lavantaz ladministrasyon ki la ozordi, i pa pe fer sa si dan lavantaz lopozisyon, i pe fer keksoz parey i ete. Savedir, Msye Mervin Mounier, konman chief editor, i pe raport keksoz parey i ete. Savedir nou kapab ganny nouvel, lenformasyon e kont lo sa zournal pour dir sa ki sorti i kredib. Prezan mon trakase ler i annan sa zafer running news that's not to standard. Be ki kalite nouvel nou le tande alors? Nou dan en pei demokratik, nou le tann nouvel ki one-sided? Now, mon ava fer sorti en levennman ki mwan mon'n ale, mon pa ti konn li, msye, mon ti war li laba. En konparezon sa press conference ki Msye Glenny Savy ti fer Eden Island. Sa msye in vini, in fer versyon, in fer sa coverage, in fer son versyon, met dan zournal ki Msye Savy in dir. I pa'n ekskli nanryen, i pa'n enkli nanryen, me in dir keksoz mannyer i ete. Prezan, alegasyon la deor, ozordi, pe dir pour dir sa msye in ganny pouse akoz ladministrasyon ozordi, zot war zot anbarase avek bann keksoz ki pe fer sorti dan sa zournal. E direktiv in sorti anler pour dir avek Today, met sa msye deor. Mon repete, alegasyon ki annan la deor. Prezan nou, nou pa en marmay nou. Nou kapab sey analize pour nou gete si vre, si non. Now, en pwen for ki mwan mon'n asize, mon'n mazin lo la. Eski sa msye depi ler i pe travay kot zournal Today, in zanmen ganny apele par son siperyer pour dir li, pour dir ou pe fer misconduct la, ou travay, i annan misconduct dan ou travay? Eski sa msye in ganny warning avan sa? Larepons ki mwan mon'n gannyen letan mon'n al fer resers, se non. Be sinon, akoz en sel kou, tou sa bann keksoz i ganny met deor pour met li a laport? Mon annan en lopinyon, mwan, konman Jerry Sopha. Ler mon'n swiv sa ki'n arive dan pei avek lezot zournalis epi media houses, mon a pran legzanp Independent. Kot in fer sorti bann keksoz ki laverite, ler i fer sorti, Prezidan Ramkalawan dan miting piblik, mon a pran legzanp. Toultan mon koz lo la, mon fer sorti en pti video. Ler dimoun Bel Ombre i demande, a Madanm Michel i dir li, i dir, sa ki'n dir sa, a madanm i dir li, i dir Volcere. I dir, si sa dimoun in dir ou sa, a zournalis la, dir li, al rod plis lenformasyon e vin dir, akoz Assomption pa pou zanmen lease e ni vann. Me apre ozordi, konman mon pe koze, ki nou tande? Proze pe fer Lasonpsyon. Okontrer, mon fer zot mazinen, pran zournalis dan avyon, anmenn laba, montre nou mannyer sa devlopman pe ale. Montre nou lekel sa bann travayer ki pe travay, si etranze ouswa Seselwa. Akoz i annan alegasyon, mon tande, zot in demann apepre, zot in ganny apepre 1000 GOP. Savedir i annan plis manpower lo Lasonpsyon. Sa i en alegasyon ki la deor, mon repete, alegasyon. Dan sa ka, anmenn zournalis i a gete, nou a ganny nouvel pour demanti si i annan 1000 GOP. Savedir etranze ki pe travay laba. Akoz GICC, mon rapel, ti annan zis 300 li. Sa i bann lenformasyon ki mon'n tande la deor e mon'n konsider li konman alegasyon. Prezan, pour sa ladministrasyon eklersi nou, mon krwar i zot devwar, akoz zot ki'n donn lease ki zot pa ti sipoze donnen Assomption. Mon pa kapab naze pour ariv laba, mwan. Zot, zot kapab al ler zot, zot anvi, dan bato, dan elikopter, dan avyon, parski mwan zot pa pou anmenn mwan zot. Me anmenn lezot zournalis, i ava al gete laba. Now, si medya avan in ganny dir zournalis, ou pe al en pti pe tro lwen. E in annan lager ant ladministrasyon ek medya. Medya in vin fer demonstrasyon pour proteste la, lo Lesplanad. Medya in fer sorti kominike kot zot in montre mekontantman ki mannyer zot ganny trete. Savedir, i montre pour dir napa liberte lapres Sesel. Me lo papye i annan. Sa nou konnen. Dimoun i al koze lo SBC. SBC ganny demande pa anmenn entel dan progranm, sirtou Jerry Sopha. Pa anmenn li sa enn la. Initil nonm son non. I pa pou vini dan nou progranm. Prezan, si sa in arive la, eski pa i kit nou dan lensertitid? Parey mon'n dir, pour mwan, ler mon regard sa, mwan osi mon'n anmase, parey tou dimoun in anmase lo social media. Prezan, mon zis pe demann mon lekor, ki pe arive dan nou pei ki apel Sesel? Nou dir pour dir fodre fer investigative journalism. Prezidan Ramkalawan ki ti dir sa. E sa msye i paret mwan sa ki i pe fer. I annan en alegasyon osi ki pe dir sa msye pe fer coverage kont ladministrasyon LDS an faver lopozisyon. Tousala i alegasyon. Mon pa kapab blanm personn, me i la deor, i vo lapenn akoz se alegasyon ki pou fer nou konn laverite. Prezan, i lo sa bann parti konsernen pour zot anmenn laverite devan, pour alegasyon ganny efase. Parski nou pa kapab ekout en parti, nou pa ekout lot parti. I normal nou tann toulede versyon. E si nou tann zis sa msye in ganny pouse, nou vini nou koz lo la. Then bann ki responsab, vin avek laverite e donn nou laprev. Me toutfwa, i pa anpes nou met an kestyon medya avek sa ladministrasyon ki la. Si keksoz pa dan zot faver, problenm. Si keksoz i dan zot lavantaz, i oke. E en lot keksoz ki mon'n aprann, laba andan kot zournal Today, parmi bann travayer, i annan dimoun ki pe bully lezot dimoun, pe dekouraz lezot dimoun pour kontinyen travay, zot bezwen kite pour ale. E i annan dimoun ki pe vey tou sa ki pase pour li anmenn kot sa bann dimoun ki'n anvoy li veye. Mon pa la pour mon nonm non personn, akoz parey mon dir, mon konsider sa konman alegasyon. Me toutfwa mon poz sa la pour Seselwa reflesir lo la.